Hello, nan dam cio hna maw? The Chin Post nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Sikpar 26 zing thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maimang cia ding ka si. Tamu ah Pyusawṭhi phu nih Gorkha mino pakhat an thah hlei ah rupees 3,000 an chuh. Watlet peng Muci khua inn 150 leng khanghpiak an tong. Tar pakhat meikhangh in thah a tong. Suibu pengkomh ah sac ralkap nih PDF thuam i hruk in khuachung an khangh. Khin-U peng ah zarhkhat chung ah tualchung mi le PDF minung 18 thah an tong. Sac ralkap nih tualchung mi an thah lengmang hna caah Pungna-cun peng khuabawi 60 leng nih an rian an chuahtak timi le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Tamu ah Pyusawṭhi phu nih Gorkha mino pakhat an thah hlei ah rupees 3,000 an chuh. Sagaing ramṭhen Tamu peng Gorkha mino pakhat cu Pyusawṭhi phu hna nih an tlaih hnu ah an thah. Cu lengah rupees 3,000 an chuh tiah tualchung mi hna nih an chim. November 24 zanlei suimilam 5 hrawngah Tamu Kanciwah hleidonh pawngah Gorkha pa pakhat Raju cu sac ralkap kuttang um Pyusawṭhi phu hna nih a ruang um loin an tlaih hnu ah a lu ah meithal in an kah caah a thih hi a si. Pyusawṭhi phu hna nih an thahmi Gorkha mi Raju cu Namfalung ah a ummi a si i Kanjiwa hleidonh pawng phungki sianginn um Pyusawṭhi phu hna nih an tlaih. Phungki sianginn hnulei ah an kalpi i India phaisa rupees 3,000 an chuh hnu ah an thah tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Watlet peng Muci khua cu inn 100 le inn 50 leng khanghpiak an tong. Tar pakhat meikhang in thah a tong. Sagaing ramṭhen Watlet peng Muci khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 150 leng a ciam tiah GZ Special Task Force Watlet nih an thanh. November 24 chunhnu suimilam 1 hrawng ah sac ralkap hna nih Muci khua cu an khangh. Cu hnu zanlei suimilam 5 hrawng ah sac ralkap hna cu Watlet khuachung ah an lut ṭhan i an khangh chap tiah Mei an khangh ahhin tarnu pakhat meikanghnak ah a hren chih caah a nunnak a liam. Sac ralkap hna nih meikhangh in an hrawhmi Muci khua cu inn 400 leng hrawng an umnak khua pakhat a si i inn 150 leng a ciamh lengah inn zuat saṭil cawna hna zong meikanghnak in an thi tiah Jesus Special Task Force Watlet phu nih an chim. Mungzua peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi doh an tong. Pyusawṭhi pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Mungzua peng Cemung khua nitlaklei ah a kalmi sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu a thli in kahdoh an ton caah pahnih an thi tiah Mungzua pengkomh tualchung hriamtlai phu Chindwin Attack Force Battalion pahnih in chimphuannak nawlngeitu nih a chim. November 23 zanlei suimilam 4 hrawngah Mungzua peng Cemung khua nitlaklei ah a kalmi sac ralkap le Pyusawṭhi minung thazaang 35 hrawng cu hriamngan hriamhme he a thli in kan kah hna caah ralkap pahnih an thi i panga nih hliamhma an tuar. Cu chungah pathum cu an hliamhma fak a fak ngai tiah Chindwin Attack Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim tiah theih a si. Tutan kahdohnak ah Mungzua pengkomh tualchung hriamtlai phu Chindwin Attack Force Battalion pahnih, Catkhuai pahnih, Mungzua Special Daihdaih PDF, Area 71 Defense Force Mungzua, Special 11 Force, PDF South Mungzua phu fonh hna an i tel tiah theih a si. Suibu pengkomh ah sac ralkap nih PDF thuam i hruk in khuachung an khangh. Sagaing ramṭhen Suibu pengkomh ah sac ralkap nih tualchung hriamtlai PDF thuam i hruk in tualchung mi hna umnak inn an khanghpiak hna. Mipi hmuhning a pialnak ding caah an tuahmi a si tiah Suibu pengkomh number 18 Battalion Watlet peng Nesi Machia dothlennak tuahtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat a simi Bu Sne nih a chim. Sac ralkap hna nih cun CDF uniform i hruk in khuachung in an khanghpiak hna, an hrawhpiak hna. Mipi nih PDF cungah an kan hmuhning ai thlennak ding caah an tuahmi a si tiah Bu Sine nih cun a chim. Cu hlan ah kan rak hmanmi uniform hna cu nihin ni thawk in kan hmang ti hna lai lo. Cun cu uniform cu i hruk in mipi harnak a petu hna cu kanmah battalion chungtel hna he zei bantuk pehtlaihnak hmanh a ngeimi an si lai lo tiah Suibu pengkomh number 18 battalion Watlet peng Nesi Machia dothlengtu phu nih theihternak cathanh an chuah tiah theih a si. Khin U peng ah zarhkhat chungah tualchungmi le PDF minung 18 thah an tong. Sac ralkap nih tanglei le vanlei kahdohnak fak ngai in an tuahnak Sagaing ramṭhen Khin U peng ah tualchungmi minung pakua le tualchung hriamtlai phu minung pakua zarhkhat chungah minung 18 thah an tong tiin Khin U peng thawngdik thanhtu hna nih an khawmhsawtmi cazin an langhter tiah theih a si. A luancia November 17 in Khin U peng chung khua hna cu sac ralkap nih rallam hmunthum ah an sial hlei ah vanlei kahdohnak an tuah tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Rallam sial in khuachung an luh lioah sac ralkap hna nih tualchungmi hna cu an thah hna tiah Khin U peng thawngdik thanhtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih rallam sial in kahdohnak an tuah caah Khin U peng chung khua 20 ah a ummi tualchungmi thonghra leng ralzaam dirhmun an phan tiah theih a si. Sagaing Monywa motor lampi ah sac ralkap motor run bomb puahhnawh an tong, pakua an thi. Sagaing ṭatmah 33 in Monywa lei ah a kalmi sac ralkap mawṭaw pahra cu November 25 ah voithum tiang bomb puahhnawh in kan kahdoh hna tiah Zero Pakapha Battalion pasarih Minchiam pengkomh nih an chim tiah theih a si. Sagaing peng Nat pengkomh le Leji kar ah voihnih bomb puahhnawh an si. Minmu peng Ṭhisawng le Kampia Zayat kar ah voikhat tiin nikhat chungah voithum bomb kan puahhnawh khawh hna tiah Zero Pakapha in Pakapha Battalion pasarih Minchiam pengkomh Ṭayimhmu Pu Ṭat Ci nih a chim. Sagaing in Monywa lei ah a kalmi sac ralkap mawṭaw pahra cu zinglei suimilam 11 le minute 45 ah Nat pengkomh le Leci kar ah Preda bomb lung sarih in kan puahhnawh hna. Cu hnu ah lung 12 in kan puahhnawh ṭhan hna. Kan mithmuh ah mawṭaw pahnih ah ai citmi minung pasarih an thi. Hliamhma tuarmi zong an tam tiah Pu Ṭat Ci nih cun a chim. Sac ralkap motor run pahra cu Zero Pakapha Battalion pasarih, Minchiam pengkomh G4G PDF le SDRF phu nih an kahdoh hna tiah theih a si. Muse ah PDF chungtel anmah le anmah kar i kahdohnak a chuak. Minung paruk an nunnak a liam. Shan ramkulh chaklei Muse peng ah November 23 zan suimilam 10 hrawngah PDF chungtel anmah le anmah kar i kahdohnak a chuah caah minung paruk an nunnak a liam tiah i kahnak ah ai telmi hna nih an chim. Shan ram chaklei People's Security and Defense Army PSDA le PSDA in ai ṭhenmi hna karah i kahnak a cang tiah luatnak a hmutu Kusana nih a chim. An luhka ah kanmah hi miloirawltu nan si tiin an kan kah. Zei bia hmanh chim caan kan ngei lo. Kannih cu inncung in kan zuang i kan zaam. Minung pali cu kan him. Kanmah nih cun an kalning kan lung a tlin lo caah kan chuak. Kan chuahka ahcun minung pathum lawng kan si nain a hnu cun minung pahra leng kan si. A himmi minung pali chungah minung pahnih nih hliamhma an tuar caah kan thlop lio hna. Hi thil a cannak kong ah hin Shanram chaklei hrambunh tlangcung hriamtlai phu cheukhat sin zongah theihternak kan tuah tiah Kusana nih cun a chim. CSDA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chuakmi phu hna nih CSDA hi doh ding in timhtuahnak an ngeih caah va tlaih ding in kal a si lio ah hi thil a can hi a si tiah a chim. Tlaih ding in an kal hnawh hna lio ah innchung in a rak innchung in an rak kah hna caah kaphnih kar i kahnak a chuak. Kaphnih i kahnak ah a thimi an um i a nung in tlaihmi zong an um. thil sining tak hlathlai cuahmah lio a si tiah a chim. Kaphnih i kahnak ah CSDA lei in minung pathum nih hliamhma an tuar tiah a chim chap. CSDA cu NUG he pehtlaihnak ngei loin cawlcanghnak a tuahtu phu pakhat an si. Sac ralkap nih an rak tlaihmi Daiding khuami pakhat cu a ruak in an char. Kankaw ah sac ralkap nih an rak tlaihmi Daidin Susi khuami pa pakhat cu a lu le a ṭang ah meithal kuan hma in a nunnak a liam tiah Kankaw khuami hna nih an chim. Kankaw nitlaklei ah sac ralkap hna cu nizaan November November 24 zinglei ah rallam an sial i Daidin khuami Khain Zaw an tlaih hnu ah an thah beh tiah PDF ralkap pakhat nih a chim. Kah a tongmi Khain Zaw kum 30 le kum nga cu zungthiam in zungthiam inn sak rian in paw ai cawmmi a si i a nupi le a fale pahnih a rauhtak hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Kankaw le Thilin peng ah rallam an sial i Rallam an sialnak lamthluan ah an hmuhmi tualchungmi hna paoh an tlaih hna i an hrem hna tiah tualchungmi hna nih an chim. Kankaw peng Zaho khua zong sac ralkap nih a luancia November 22 ah hriamngan in an rak kah pinah khuachung ah an lut i khuami pathum an rak thah cang hna tiah theih a si. Sac ralkap nih tualchungmi an thah lengmang hna caah Pungna Cun peng khuabawi minung 60 leng nih an rian an chuahtak. Rakhine ramkulh ah kahdohnak a chuah ṭhan hnu Pungna Cun peng ah sac ralkap nih tualchungmi hna cungah a phunphun in hremnak le tazacuainak an tuah pinah mipi an thah lengmang hna caah khuatelei khuabawi minung 60 leng nih Tuthla chungah kan rian ngol dingin ca kan chiah cang tiah khuabawi hna nih an chim. Keimah cu tuthla ni 18 in rian chuahnak ca ka chiah. Cun khuabawi dang minung 60 leng nih rian chuahnak ca an chiah ve. Cu hnu ah midang zong a chiami an um rih. Kan tuahmi rian cu zeihmanh a um lo. Sac ralkap nih khuachung an luh tikah thawng an kan thanh hmasa ding a si nain atu ahcun thawngthanhnak zeihmanh um loin an duh tikah an lut an chuak. Cu lengah khuami zong fak tuk in an thah hna tiah khuabawi rian in ai dinmi pakhat nih a chim. Pungna Cun peng ah khuabawi 95 kan um i cu chungah 60 leng nih rian chuahnak ca kan chiah cang tiah a chim chih. A luancia November ni 10 ah khan sac ralkap hna nih Shin-in-ci khua cu luhhnawh in tualchungmi pahra cu fak tuk in a hrem hna hnuah an rak thah hna lengah tualchungmi an umnak inn hna zong an khanghpiak hna tiah theih a si. Zohṭhu peng Yaw hleidon ah sac ralkap bomb puahhnawh an ton caah 11 an thi. Magway ramṭhen Zohṭhu hrambunh 368 hmun um sac ralkap le bawmtu dingah thlahmi sac ralkap minung thazaang 80 cu November 25 ah Yaw tiva hleidon ah bomb puahhnawh an tong tiah theih a si. Ngalun khua, Natu khua, Ṭe khua in a chuakmi sac ralkap hna cu nihin November ni 25 zinglei suimilam 5 hrawngah bomb puahhnawh in doh an ton caah sac ralkap 11 an thi tiah theih a si. Cohṭhu in a rak chuakmi sac ralkap hna cu November 21 in rallam sial ah an chuak i khua pathum in khuami hna Injustice Arva le Injustice Ar vok le zeidang thil hna cu an fir i an ei hnuah zan an riak i nihin zing ah Cohṭhu ah lut ṭhan dingin Yaw hleidon an palpah ah bomb puahhnawh in kahdoh an ton hi a si tiah Cohṭhu Regional People Defense Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Bomb lungkua hmangin puahhnawh an si. Hliamhma tuarmi le a thimi sac ralkap hna cu helicopter nih a thiar hna i Cohṭhu hrambunh hmun ah an kalpi hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu hi vial in kan donghter rih lai. Thazaang a kan pe pengtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna.